võtsid siis oma mõtted kokku ja otsustasid teha Põlvas munadeta grillürituse retrogrill. Kell 1 on siis võistlustöö burgeri hindamine. Kell 2 võistlustöö šašlõkk kuiv marinaadis hindamine. Kell 3 tuhkjatolm võistlustöö šašlõkk äädika marinaadis hindamine. Ja nagu Roland Õunapuu juba ütles, on ka üllatusvoor kell 3:30. See on siis pekki läinud liha hindamine, nii et ootan seda mina ka. Seal on karulauku ja tilli ja sipp ja peterselli ja kõike. Karulauku ka? Jaa, ma segasin segamini lihtsalt. Võistlusnimi Raua ja tulega. Meie eesmärk on täna see, et saada teada, kas Eestis on veel alles jäänud ja kui palju on alles jäänud neid inimesi, kes oskavad tavalise grilli peal šašlõkki küpsetada. Ehk oleme täna võistlused välistanud kõik need ultramoodsad grilliaparaadid nagu erinevad Green Eggid ja Komodachi on nii-öelda munagrillid. Ehk raua ja tulega puhtalt. Mis kategooriates võisteldakse? No, täna on meil 3 põhikategooriat ja 1 üllatuskategooria. Põhikategooriateks on klassikaline retroburger ehk läpupurks. Siis on kuivmarinaadis šašlõkk, äädikamarinaadis šašlõkk ja pekki läinud šašlõkk on siis üllatuskategooria. Ehk kui võistkonnad, kes suudavad mingi šašlõkiliha ära kõrvetada, siis saavad sellega kohtunikele sisse sööta, kelle see kõige paremini välja kukkus. Palju on võistlejaid üldse? Tänasel päeval oleme siia kokku saanud 7 võistkonda, algselt oli 9, et 2 on ära kukkunud. No igal peal on natukene neid maha jäid ja ära kadujaid ka. Aga väga hästi on hetkel. Kuidas üldse grillimisel Eestis läheb? No kui vaadata nüüd ütleme puhtalt andmeid, mis kajanduvad majandusregistris, siis Eestis läheb väga hästi sellega, et munasid ja grille müüakse ikkagi meeletutes kogustes ja inimesed ikkagi tegelevad selle hobiga. Ja liha läheb ka ikka samas? No liha läheb ka kindlasti väga palju, eriti nüüd suvisel ajal. Talvel läheb vähem, aga suvisel ajal nüüd hakkab jälle ikka kogustes minema. Ja kui sa peale saad, siis on need sinu omad. No nii, lase minna. No, proovi veel. Proovi veel. Jah. Ei läinud õnneks seekord. Järgmine tuleb võtab, järgmine ise tuleb võtab. Aga sellele tüdrukule mul on väikene auhind ka. Palun, see pall on sinu oma. Kas sulle meeldib see pall? Jaa. Palun. Proovi. Ei läinud õnneks, järgmine tuleb võtab. Tule võta, ise tuleb võtad, kummardad, kükitad. No nii, tüdrukud, mida teie kõige rohkem tahate? Šampust, selge. Seda oligi arvata. No proovi. Järgmine tüdruk tuleb võtab need rõngad. Aga ei ole hullu, minge uuesti järjekorda, sest et meil on bändini siin aega. Ja rahulikult. See on sinu oma. Šampus sa tahtsid ja šampuse sina said. Palun. Põhimõtteliselt naiskonnaga ja. Et te saite munadeta grillist aru niimoodi? Tegelikult päris mitte niimoodi, aga kuna meie ettevõte koostab põhimõtteliselt üle 300 erineva naise, siis me mõtlesime, et tuleme esindame ja näitame oma toiduoskusi. Ja kas te võtate kõigist kategooriatest? Jaa, kindlasti võtame kõigist osa. Mismoodi teil arvatavasti läheb siin? No ma loodan, et kõige paremini. Hästi, et oma tööd me oskame, maitsed on paigas, nii et ma arvan, et meil läheb väga-väga hästi. Kas neid oskusi läheb ka töö juures vaja? Jaa, et tegelikult meie tiim koosnebki siis omapala kokkadest ja restoran Lastoria kokkadest. Kui palju ostetakse üldse selliseid valmis grillitud asju? Ma arvan, et üha rohkem, et tegelikult kui on hea toode ja väga maitsev toode, siis ikkagi väga-väga tihti. Kuidas
eestlane ja grill kokku käivad? no ma arvan, et grill eestlaste kodus on ikka selline asi, milleta keegi meist ei saaks. ma arvan, et hästi tehtud grillliha, hästi tehtud klassikaline šašlõkk on iga eestlase laual alati ka olemas, eriti jaanipäeval ja ka igasuguste suve- ja kevadüritustel. Missugust šašlõkki teie soovitate poest osta? Kui minu oleks valida, siis oma pala kanašašlõkk kindlasti proovige ära. See on üks parimaid šašlõkke ja kindlasti ka oma palla klassikalised marinaadid šašlõkk. Mis teie arvates on grillimise juures kõige tähtsam? Meeleolu. Kurva ja kurja peaga ei tohi grillida. Mismoodi see liha ette valmistatakse, kui kaua? Tegelikult saab suht kiiresti õiged marineerimisvõtted ja siis saab tegelikult suht kiiresti selle valmis. Et ei ole enam nagu vanasti 5 päeva hoiti jäädika sees, tegelikult ei ole see õige, see teeb liha halvaks. Kuidas üldse tuli mõte selline munadeta grillifest teha? See on hea küsimus selles mõttes, et segased inimesed, segased ajad. Mingil hetkel Taneliga saime kokku ja siis üks jutuajamise käigus üks asi vist teiseni ja no mul on Põlvast on nagu mälestus grillimises, eks ju. Ma olen siin kunagi selle sama platsi peal võistelnud ja grillinud ja ka võitnud. Ja pole, ja siuke tuligi nagu, et tahaks võib-olla selle uuesti siia tuua, selle ürituse, et võiks äge olla. Ja noh, praegu me siin me nüüd oleme, eks ju, teemegi täna seda üritust. Aga pakub see ka rahuldust sulle? Tänane päev? Jaa, praegu on väga hästi, et võiks üllatada rahule jääda, et meil on siin esimese korra kohta on päris palju võistkondasid, on rahvast on siin päris palju. Hea valu pigem on olnud, no eks ta on siuke ühtepidi fun, et tulevad kõik võtavad kokku ja saavad grillida ja olla ja saaks seda asja elustada rohkem, et vanakooli asja oleks rohkem. No vähemalt loodame, et aastas korra võiks olla ja järgmine aasta ka. Et praegu on mõtted juba järgmise peale. No ei tea, kas on, aga noh, öeldakse, et võiks järgmine aasta ka olla, jah. See aliha. Siin on sibulat, siin on maitseaineid, siin on natuke õli. Aga jah, hästi palju sibulat. Mis on selle marinaadi eripära, et sibula maht on selle vedeliku andnud. Mida rohkem ma mõtlen, seda vähem ma taipan. Mida rohkem ei peida, seda rohkem mind näeb. Teeme karbi lahti ja vaatame, kuidas see üldine visuaalne pilt seal šašlõkil seal karbis või seal hamburgeril seal karbis on. Peale seda, kui oleme selle üldise visuaali ära teinud, siis iga mees tõstab endale siia ruudukese peale vastavast numbrist karbist tükiliha või 2. Ei ole, ühega panid mööda. Näitan sulle. Iseenesest on just seltskondlik tegevus, mis tekitab väga suure sõltuvuse. Mis grill praegu läheb siis? Meile läheb praegust võistluste viimane voor ja see on siis päris klassikaline nõukogude šašlõkk, äädikas. Noh, see oli see šašlõkk, mida me kõik ühe korra aastas saime toona jaanipäeval, eks ju. Siis me nüüd täna võistlustööl teeme selle siis viimases vooruks. Kas tavaliselt siis enam äädikat ei kasutata? Jah, ei, nüüd on just see äädikas on justkui jah, nagu tabuasi, et on igasuguseid muid asju, moosid, keefirid, kuivained, millega neid tehakse. Et äädikas on natsa jah, niimoodi tõrjutud. Sellist grillijate rivi ei ole mina ammu ju oma silmadega näinud.
kõrbenud tekkinud liha esimese koha auhind on see alus Värska vett. Coop Põlva! Šašlõki küpsetamise võistluse 3. koht ja suurepärane grill, mis on veel pakendis. Ei ole välja tassitud, raske oli. Võistkond otse Narvast! Siin nurga taga vaata. See kõik on teie. Võtke 2 otsast kinni, tassige ta ära siit. Ma ei taha seda näha enam. Ma lähen padedaks. Teine koht ja see väike smoker kuulub võistkonnale. Sihtotsus Freede Grupp! Tänase päeva kõige põnevam nüüd siis. Suur karikas, suur ahi, suured teod. Põlva Coop! Kas see munadeta tähendab seda, et sul ei pea olema muned grillida või